Ba di prasa bosong ni bisingo belai no kosto ni bisingo samung tangai jathani wo tini obohai no sak sori hamyangai tini khoroksa bukhung no jungkhwai hangkorni kokthoma thumnai rok tini phaiui je mansak sakbai thangni rang bai buihai to chobana mojung phano lak lak chubai maya ba je sago phan tongmani jung khoksa khokni ajimani abono no mas kaisa sik chadroble enggan hini jung khakhaio obo haikhaio no jung tini phai chubalaimani uttor maharani ni bamrai gamio bukhuk nirolota no hingke yango o dara hingkai bo hingka hingkai boni sai boni logi song tabuk hwaio bo borok naijak hano kwbangma jaga no naijak kha phiaba kaham ke solution kaham ke sak tabuk bo hamsukya ko hini jung sawi manman bisingtwi chini kokthoma thumnai takhuk James bo oro phaikha sikango phaiyagnai kokthoma rok awaimung khaikha aboni bising chungbo khwaini jahato kokthoma thumnai rok bo chungbo uansukha je haino khiklaiui toniui tonglak joto pare chungbo thangui chubawano hinui chung obhaikhe chubalaimani a bisingo no chini oroni montri borom gwnang Onmesh Deborma bobo chubakha hinui chung tini oro phaiui saimankha kaisa rangni phaisingtwi bo joto pare bobo chubakha hinui chung khana kaisa amount chubakha a bisingo no tini borok no kherengbar bo trangnai hinui chung saimankha kherengbar hospital o aro health minister yakaba EM bobo joto pare borok no chubai tongo gai chung tei tam sanai ba kha sawo chini i dofa nung bai ang jodi no hincha hinjinglaiui walai toklaio mang chung kologi tongkhangke bufur chung o sungsaro naithok khai chung buihaikai buini bosong haike chung bwskang agok manai ba aboni bagui no chungbo tini sak bai sak chung jodi no chubaya hingkai bahaikai tei khoroksa chubachu manai ba abono uansugui no chung hotat sakaiui decision khailekha chung oro je kokthoma thumnai rok chini logi ani okra ata Biplop Deborma tongo bobo khanamani logi logi no bobo chubalaiano abahaike no dike tongo tei Nelson bo tongo chini logi o chung belai no tongthogo tang hingkai buihai kwbang chubai maya phano kisa misa chubamani bisingtwi chung lukurokni thani obo kaisa sak baithang chung tamhanai chung je tini norok no nokni bwskango chung nukjakmani abo ang sairi wano chung chini muchung mani bai lukurok no phunuknani bai achubamani phunukmani bai chung sak sak torya sak sak chini mung no chung torinan thangya phiaba chung just chubamani hingka hingkai chung ang bo ang joto chung chubamani obo kaisa motivational message thangton kaisa o dophani bagui kaisa message thangton kaham message thangton je nung ang jodi no takhok bai takhok no chubaikhai chubachu kebo manya hini chung uansukno tini o awaimung tini go khaimani ar khumurung press club ni chini logi khwai hangkoni bo chini ata Biplop tongo bobo joto pare tini o chubachu o phai logiri phaikha tei obo haino amchaini especially ani takhok Dilip bobai bo chung kwrungkha kwrungmani bisingtwi bobo je joto pare bobo chubachu khaikha chung oro phaikha bobo tini tongo chini logi phiaba bo tabuk nukjakna muchung yako chungbai tang hingkai norok chubamani norok no nukjak hinui samani ba phiaba bono bo chung belai hambai bini amchaiba chung bono tini logio chini logio mangkha abo haikha hingkai obono paithangni message chung je tini norok no lukurokni bwskang chung obo haikhe pal khaiui phaiui nukjakmani obo kuno chung sak bolaijaknai ya phiaba kaisa message thangton dophao je nung ang jodi chubakhangke khoroksa chubachu mano a message bai no chung tini ni oro chung norok no hambai ya pharok hambai.